Nijang Karbianglong arlo lakhapho Rongkhang constituency arlo kedo APHL Simati All Party Hills Leaders Conference asong atum pen chepatre piponsi nonangkeleji ni phai phorni borthoi so ahawara long mass joining la pen 6 sedol puthak radamai pi mesen pen ke pado ponji aphan chisik chedang pontang lo nonangkeleji phai kuni ni phai phorni ada por phai kep apor pen Rongkhang constituency arlo borthoi so ahawara long APHL Simati All Party Hills Leaders Conference Racharia Song atum pen jesamet 6 sedul aputhak lapen mass joining amai pi ke pamanjia long ko an kisik kedang tanglo mapu Karbianglong live pen kahumri damahut Rongkhang along EPHLC asong amai pu Jonathan Ingtika thar pen Karbianglong live aphan nangke pachini donki nilitum EPHLC asong pen radaphan aron alam ke than pen 6 sedul alam ke than pen penanganatum ahogalam chini longlo Bangso pen ajok prek jama song pen kachi odun atum EPHLC asong along kiwang ji atum aphan kideng pon pen puthot 6 schedule apen aron alam kachi than thu ji aphan si Ladakh Rongkhang constituency alo borthoi so long ni phai phorni radamai pi dopon po lasika du ka ve atum ta nang kachi tong dun eji aphan pura Jonathan Ingtika thar pen Karbianglong live athing no long kachuning relam the chepaklang pon kok ma de suar lu tum sitame jo pin su tu malong kar jap tu nang kok la keli tum mi thanga khai ke ching hon tena jo la penon nili ma thalo e hai po po sini ni ning ji pathedam athema ko pi polo ke hai po bangke nili tum hem penang ke bar ke madu ta nili tum phanang ke rap tu nang bangawi mi thanga hem a poisa pen ka chi herek sini ni tum khaya kisung long ria kisung ga chi chini pen a jok sini ni tum nang ke bar a posi arnam nili tum phanang jin su si la non e phong election ke jai sar nili tum ai jai sar phan kapa hai veke panili tumaki mang pen hai puputanili ninje thip un pusinili ninga pen mane nang pabar det lo athimani li tum rara tumaki sung ko anone di sung pik ang bong man sinon karjap sung pik ang bong pan si hem nang kibar thima rolling atuma sonra sponsor do la pukali finance do la pukali ave sitame eme thanga khai ka ching hon ko anaki sung ma la so ka jok nanya phansi pinyar ni so lu tum tame karjap do Lapen la so amai pialong EPHLC tiri pialong kedo unclaim banga tumsi aluhia man pen nang chitong dun po Lasia constituency tin pen sitame bang so mai pialong nang ka chitong dun ejia phan sitame chophapon Halapu ni marlia tum pen sitame bang so mai pi mesen pen ke paman pon long pa mejia phan kam jam do antami chirap chetodon si bang so mai pialong kedo an akarbia tuma phan Karbianglong life athing no ka chophapon alam thi chepaklang pon Tangte Rongkhang EPHLC Women Wing Samai Phi pen Karbianglong life athing no long ke than pon lam thile non ilitum arju pon sinang ninga phan aprang panel tum kaching wai kachi sik ai sab lo asi direct pho pen nap lo kapit doji de mon sala sinil tum asap rat tum hansta kopla dia che hang son nil tum la so program bang la so media bang nil tum ba ni potro aprang man sepitu nai por lo de bon sal tum son son katora tangka maha hin tame muni tum katora kisung se pate jo amar ining biri bom lang ama sila ka doi klem tong thek hadat lo basirat tum phang dia ta ka chahang lo nil tum manang dia tha te bon sta il tum khaya baha il tum kereng nangya po khay kereng nangya po il tum la a constituency tin homosti tin a president secretary pan ke a ps atum ta dak na ja tong dun Petra ansasela iltum khaya baha iltum ansase karcha pon ka che song pon thaiya pansineli koi peng chuning rilo Dongkamukam pen Wiki Be Karbianglong live